Puria di Tuhan, menolongan di bagas sa Tuhan Yesus Kristus, salam sejahtera di hita salhubna, damai di batama, natotong madungan hita. Di bagas sa tikyon, naing manangin hatani di bata hita, alay jumulu hita, tapasa daru hatta martangya kita. Di bata nami, di bata nabadia, di bata nami puji marhiti ti Tuhan Yesus Kristus. Di bagasa tikyo na yung marsiajar hamis yan hatam ajari mahami asa totok kay mga tusi hatamon jala asa hatamong gabi bohal di bagasan ulo namin. Mulia ti Tuhan di bagasan Kristus Jesus Tuhan namin. Amen. Mulia ni Tuhan hata ni debata nasa artuhita dia para partikeno dia ni mesen buku panuriang Yesaya bido 47 mamuka mesan ayat sa pronom maso sa ayat 20 sada o mahatan ni Tuhan tapay iti madibagatan rohat nabi. So ngono do hatan ni Jehovah ng mga dalan di laut jaladalan balubong di bagasan at kaayat na doras ng parwaron hureta do huda parangan do parhobas marpahayan na sida dang tarbaya sa behehe pidom do na sida songo subu ng mito. Unang be paingot-ingot tamu akka namasa na jolo. Jala unang be pikiri hamu akka narobi. Idama bayanok kumana ibaru nunga pola martubur nuay. Tungso tadamu namay. Songono do tahe bayanok kumadalan di halongonan. Akka batang aik di tano bakal-bakal. Pasangapon niya ka binatang diladang maaw at kagogbul dot akapidong unto aleno kuma aek dialongonan at kabatang aek ditano bakal-bakal mga minum bangsok kuna hupiliti ima bangso na hujadihon idiaw mamaratahon hamuliap ku sogot idho pajahon na. Huria na inolonga di bagasan tuat Yesus Kristus adong do upama niya batak na madokon ditugu tuhalang ulu alay lao tu talaga na marlapatan upamon nang madokon adong do julma di bayad do nang tunadinggan alay ditutulo mo na gabi manigaya ka parnon. Upamon hampir sarobang dodo parnulo ni bangso ni debata. Totu dung dutogu di bata bangso nai haluar sentano Mesir di debata tutano na pinadato ni debata ima tutano Kanaan. Di igil debata do bangso nai asa totong na sidahot di bagasan hasatyaw mar debata di bata. Asa boha morhot na sida satia mar debata hot tu debata Jehovah gabi dinggam manguluri na sida gabi terpasu-pasu mana sida jala gabi pasu-pasu mana na sida tu akka umayan alay hurian ni Tuhan bohado pangulun ni bangso pangulun ni bangsoi adul sian lomo ni rohani debata di bagatan tu pujamita nasa tu ita dia pala partikeno so dia bangso ni debata ima bangso Juda na ditogu debata na kaluari dung 30 tahun kemudian adun manasida selalu na senomoni rohani debata ujung na ahana di jalur nasida maka parnihapan akka setahun di bagasan oluna di palos debata masada uhum tu nasida asa marningo nasida songodir sa sitong na debata naung ditubdal hun nasidai asa mula musen nasida mananda debata di bagasan situasi nasona dengganima di bagasan akasi taon di masa ni haguanganima naung di jalur nasida na terbom ku Babil hacit ma dilala nasida gudang makasi taonon narot bagasan parnon ragam akka hasiton ragam akka nadangol di lanasi alinima pola gudang sen bangsoi na juju tu di bata
alai gudang musedo na suna olo mula mananda di mata. Di bagasan si taunon di buangan babelima Roma de bata muse mama kulili bangso mahite-hite panurirang jesala. Diturpu jamita na satu itu daripada partikan. Takas ma di pasahak panurirang jesaya tu bangsoi ia debata na paluang opunasi dan najolo. Idu debata na kopalunasi dan musena. Jesaya mau mengatakan dan mengingatkan mereka bagaimana Allah yang sama debata na sarupa na paluang opunasi dan najolo. Idu debata na kopalunasi dan musena. Sian salhu na kasih tahu na dia nasi dan adong ima di Babel. Ido ubahin na didokon pola di pajojor dia 10 nami somono doha tani jahuba na malir dalan di laut jala-dalan balubung di bagasan akka aik na doras salhu na nai imana masa ditiki bangso ni debata na ju lo haluar sentano pesir didok mumusenang nang parwar hureta bahkan dia pasap loyo ko alay didok ko mamusena unang may paingot-tingot tamuna akan na masa na julu jala unang may pikir hamuna akan na robi didok mamusena ida mabayno kumanayba. Jadi marlapatan Allah yang mereka sembah memang Allah yang sama, Allah yang melepaskan nenek moyang mereka yang dahulu dari perbudakan Mesir, itu juga yang akan melepaskan mereka dari perbudakan yang ada di Babel. Tetapi caranya tentu berbeda dan serupa di debata palunasida somonima na palupunasida na jolo. Adong hain baru anggo na jolo somanadea sa pulusia di debatado akka batang aek mangaronggop pun akka musuh dinasida. Ale anggo desa pulusia di dok kebenok kumanay baru nunga po na martubur nuay tung nasotadamu namay songonon do tahe benok kuma dalan dialongonan akka batang aek di tanah bakal-bakal. Kalau zaman dulu, zaman nenek moyang mereka, ketika Musa membelah laut Teberau, air itu menjadikan bangsa Mesir, Firaun dan para pengikutnya menjadi hukuman. Tetapi cara Allah dalam melepaskan bangsa itu dari tanah perbudakan Babel berbeda. Molona jolo batang aek gabe manguhu ale anggo sonarok ko batang aek gabe hangulwa. Lapatanna adong dohaim baru na pinatupan di debata dang sarupa cara ni debata deko palunasina. Suang-suang ini dunang tuita manginang nenolongan di bagasa Tuhan Yesus Kristus. Ragam do di bagasa nguluton akka sitaon. Ragam do persoalata. Dan sarupa cara ni debata menyelesaikan persoalanku do persoalan hal damang dena. Allah itu selalu terupdate. Allah itu selalu kekinian. Allah itu tidak pernah ketinggalan zaman. Maka firman ini mengajarkan kepada bangsa itu khususnya pada saat itu. Ikon olu dunia sida di paim baru di bata khobar tulomoni rohani di bata. Alenia manginang nenolongan di bagasa Tuhan Yesus Kristus songon ojahan na patu pama habibado manuju ngolu na baru. Songon dia do ima hita dia pala partikenon menuju mana mangyahay ngolu na baru di bagasan parngol. Na parjolo sahali marhiti-hiti jami taon nang diajarot duita ganuk narsada-sada. Na parjolo halak na porsia ikut bui majal akahimbaruon ni ha porsia. Nah, on terhadap tu hita. Gudang dodo pedi hita dia pala sonaro halak Kristen hamina julu, opunamina julu. Dokren asik. Selalu hidup seperti yang dulu, tidak mau dipembaharui. Kenapa demikian? Karena dia tidak mau maju. Maka firman ini mau mengajarkan kepada kita, hatani dibatau paingotok kita. Nasal jelma nang porsia, nang majal haluan sen debata,
ikon olo mana kebu di imana majalo akahin baruon di bagas hapor secara khusus. Contoh sederhana, angguna julma dan bui baratna manang marede holang sebatas pakai buku logo, manang hanya sebatas memakai keyboard saja. Ale ang personal dan besok ngarong ima musik pakai 50 bedok lana asli. Maka kita juga harus menerima pembaharuan ini. Pembaharuan itu kita lakukan bukan untuk membuat iman kita semakin lemah. Tetapi pembaharuan itu kita lakukan untuk membuat iman kita semakin berkembang. Jangan zamannya sekarang tahun 2022 ale pemikirotas tonga sausia puluh. Pamujeta itu dibatas tonga tausia 1110. Angguna jolo kita orang sali seminggu na mungkin na minggu. So nari buhita ganop ari. Buhita ganop tikim mana yang hatan ini bata. Maka iman orang Kristen yang sekarang ini diingatkan yaitu supaya iman yang kekinian, yang tidak dihimpit oleh zaman. Tetapi iman itu harus berkembang sesuai dengan zaman. Nah, hurian yang nolongan dibaga satu Yesus Kristus. Padan na pinasahat ni dibata tu bangso ni dibata na tak uhumi na diajari di Babel. Sahap manang tuhita sunari. Moledok dibata bayanon ni dibata maakan ay baru paim baru pangolo dinasida. Paim baru pangalaho dinasida. Delehita pe kosomani. Ikon olo di pay baru di bata marhite-hite kaparton Dios. Unang behita mangulo songon akaw puta na julo. Nasa olo do pimarsobat tu gana-ganaan manang nong karisten ibana alay olo do pimarsukut tudat-tudat lo kumaasip. Iman kita pada saat ini iman yang benar-benar hidup membangun. Nah, napaduang namang ilang marhite-hite jamiton yang ditakas di pasar kita. Di bagasan ayat 20 sampai 20 sada takas do disidok di bata pasangapon ka binatang di ladang maau aka gopul do aka pidok untuk akhirnya noku maaik dalongonan aka aik aka batang aik di tanah bakal-bakal malum minum bangsokku nah piliti. Dan 20 sada kon ima bangso na hujadio idiaw mamaritaw na hamulyak pisokon. Nah, opa din di bata tu kita. Hita do sonarion gabi bangso na dijadion di bata. Hita do ima bangso na pinilik di bata. Setiap orang yang percaya adalah umat yang Tuhan pilih. Moleo porseho tu Yesus Kristus ho do ima bang ho do jon mana pinilik di bata. Nah, sonari yang manginang songodi do musin ang pangulun ya ka jon mana porse. Salu na hita di palu di bata sian si taunota jelaragam do dibayad di bata mangurupi hita. Nah, so naura ko kania di jami taon ragam do persoalata. Ragam do aka naborat tabikiri. Alay amanginang ikotay ngokma. So ngodi piragam niya ka persoalan aka parukilot di bagasan parnota. Tukdo di bata tong mabayar ragam carana nang paluhok kita. Tukdo benon di bata carana nang mangurupi hita. Nasonari olo do hita urupan di bata o manarmiko. Ale marhita-hita jami taon nang diajarot do hita. Molununga di bayad di bata hita gade bangsa na pinilik na. Molununga di bata hita lau mamaritaon hamulan di bata tapatupay may di bagasan parnota. Sebagai bentuk tanggung jawab iman kita kepada Tuhan. Nah, halak Kristen di baga seperti kenon ikon gabi pasu-pasu di ibadat wa kahumalian. Halak Kristen di baga seperti kenon iko porsia di ibana ahape persoalan na masa di bagasan parnona. Di bata punya kuasa, punya kemampuan untuk membantu menopang dia untuk lepas dari persoalannya. Nah, dapat tuluhon marhiti-hiti jami taon nan takas di pengok tuita. Hita jolma ikon gabe jolma na baru
di bagasan akka parngalgon. Jehovah majadio bangsoi ibar, Jehovah majadio kita gabi bangsa na pinili na. Jehovah mamilit kita laho gabi pasu-pasu. Jehovah pay barun selalu naka parngolota. Jehovah pay barun selalu aka pemikiran. Nah, naparpuni sa halin neneng donon nami alana debata do pay baro kita, maka kita juga harus mau dipembarui. Ikut orang duit di pembaru debata. Nah, jama sonare na manginang nenolongan di bagasan Yesus Kristus. Sadar atau tidak sadar, mau atau tidak mau, kita ini berlomba dengan waktu dan zaman. Kalau kita iman kita menjadi Kristen yang hanya memikirkan dahulu, maka iman kita akan semakin kerdil. Tetapi ketika kita mau dibaharui oleh Tuhan, mau terupdate, mengupdate iman kita, mengupdate pemikiran kita, mengupdate cara-cara beribadah kita, maka itulah orang yang hidup di dalam Tuhan. Sekalian orang yang hidup di bagasan debata, jelma na mangulu nang di baru debata, ikut tarida mai marhiti-hiti pangalaw na baru. Molo na selaw kita sahali martanyang ibarat na di bagasan sadari ang gosonari, ganupiki kon ninatabad gabitanya. Molo na selaw kita sahali sa minggu majaha bibir, ali ang gosonari, ikon ni matapay baru kapamikiryo si Songoni. Atu sido hita ditugyod di bata, marhiti-hiti Diyos Kristus. Di palua di bata hita, di sesa dosata, asa bodo hita, patuguhon, manang patudon akka haporsyaon. Asa tarida do, parbuin ni haporsyaon ta, marhiti-hiti pangalahon na dinggan, tu akka humalyang ta. Amen, martanya kita. Moliate ma sobaruhan namin tuho alitukan. Di asi dot holong ni roham, didenggan di basam na totong dilehom mutu bagas sa maluna. Nung mataruli hay marhite-hite hatam dia pala partikenon. Ajari mahami makangulun hatam mo di bagas sa maluna namin si ganupar. Ajari mahami patudun ak kahembarun ha porsyon namin. Marhite-hite na uluhan mangurupyak karumana. Moliate Tuhan. Di bagas sa Yesus Kristus. Martanya kami. Amin. Shalom. Salam sehat. Tuhan memas-masuh kita.